encuentro ya en el lago preparado para embarcar uno de estos botes que nos va a dar un recorrido sobre el lago de Yarinacocha. Así que acompáñenme en esta nueva aventura. Para ustedes, el conjunto típico, los hermanos Oxol. Bueno, amigos, ya me encuentro montado en esta voy rumbo, no sé a dónde me van a llevar, que el destino me lleve y que este aguacero también. Me monté en uno que se llama el cueteado número 3. Gracias a la producción de TVemos que nos pagó esto solito para mi camarógrafo y para mí. Así que a disfrutarlo. Cuenta la leyenda, la laguna de Yarinacocha, espejo de la selva, se formó de las lágrimas de una sirena, la cual, al no poder estar con su ser amado, lloró hasta formar con su llanto esta enorme laguna. Actualmente, esta laguna selvática es uno de los atractivos más populares de la región Ucayali, recibiendo a cientos de visitantes cada temporada. ¡Sácame la vuelta, pero no me dejes! La laguna Yarinacocha queda a 7 kilómetros de la ciudad centro de Pucallpa, a unos 15 minutos en auto. También se puede llegar en mototaxi desde la ciudad a precios módicos. ¡David Patio! ¡Vamos a Soleañano! ¡Vamos a Pascurucho! Tiene una superficie de 1.340 hectáreas. En las épocas de lluvias se conecta con el río Ucayali, que permite el transporte. Un saludo para la gente de Ruchiza. Ahí está para el popular Cucharita. Alrededor de la laguna existen diversos lugares para el acomodo de los viajeros. Se puede encontrar hoteles, albergues, restaurantes flotantes y mucho más para los visitantes. También se encuentran diversas comunidades indígenas, en su mayoría pertenecientes a la etnia Shipibo Conibo. Un saludo para el mismo centro. Bueno, amigos de TVemos, hemos llegado al final de esta hermosa ruta, este recorrido que hicimos sobre este bote, y no me queda de otro que estar agradecido por la hermosa naturaleza, por lo hermoso que nos da Dios. De verdad, Perú es uno de los países que tiene lugares hermosos y que los invito a que vengan y participen en estos hermosos recorridos turísticos, por llamarlo así. Será hasta una nueva oportunidad. Un mix, pintura roja.